Bagi teman-teman, ini kita baru bangun tidur dan matahari udah terbit. Matahari udah terbit, baru bangun tidur. Gimana itu? Aduh, parah ini. Ini parah ini. Nah, ini parah ini. Dan ini baru mau bikin kopi dulu kita ya. Biar seger dulu. Oh iya, tempenya lupa makan. Apa masih enak itu? Masih ada roti. Rasanya aja sih sama aja. Rasanya sih sama aja, tapi Halum. mempem.